สวัสดีครับวันนี้ผมอยากจะบอกกับชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ต้องการเข้ามาอาศัยในประเทศไทยว่าถ้าคุณไม่พูดภาษาไทยคุณจะมีชีวิตที่ลำบากในการสื่อสารพูดคุยกับคนไทยนะครับเพราะคนไทยไม่พูดภาษาฝรั่งเศสก็ไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษด้วยครับทำให้ยากในการสื่อสารและมิตรภาพวิธีเดียวที่จะเข้าใจความคิดวัฒนธรรมไทยและมิตรภาพคือการเรียนภาษาไทยนะครับ Alors voilà, moi je veux juste réagir à un post que j'ai vu circuler sur Facebook où un gars fait véhiculer l'idée que pour vivre en Thaïlande, eh bien, il ne faut pas parler le thaï, que même dans certains cas, il vaut mieux pas le comprendre du tout. Alors chapeau, hein, bravo à lui, mais moi personnellement, je prétends le contraire. Je pense que si vous vous installez en Espagne, eh bien le mieux, c'est quand même d'apprendre à parler l'espagnol. Si vous vivez en Angleterre, eh bien vous devez parler l'anglais, c'est pas possible autrement. Et donc, si vous avez décidé de venir vous installer en Thaïlande, qu'est-ce que vous faites? Eh bien, vous apprenez le thaï, c'est pas compliqué. Enfin, si, c'est compliqué. C'est d'ailleurs pourquoi je connais des tas d'expats qui vivent en Thaïlande depuis 5, 10 ou 20 ans, hein, et qui finissent par dire de telles sottises juste pour pouvoir justifier leur ignorance. Alors, bien sûr, ces gens-là ne vivent bien sûr pas en Thaïlande, hein, faut pas rêver, ils vivent sur une autre planète, une planète où on ne parle qu'à sa femme, à ses gosses quand on en a, à sa famille et ses potes de temps en temps au téléphone. Hein. Donc une planète où on n'ose pas se rendre à la pharmacie, à la poste ou au bureau d'immigration sans sa femme justement. Alors, s'il vous plaît, ne partagez pas cette idée qu'il ne faut pas parler thaï lorsqu'on vit en Thaïlande, c'est ridicule. สวัสดีครับวันนี้ผมอยากจะบอกกับชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ต้องการเข้ามาอาศัยในประเทศไทยว่าถ้าคุณไม่พูดภาษาไทยคุณจะมีชีวิตที่ลำบากในการสื่อสารพูดคุยกับคนไทยนะครับเพราะคนไทยไม่พูดภาษาฝรั่งเศสเลยแล้วก็ไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษด้วยทำให้ยากในการสื่อสารวิธีเดียวที่จะเข้าใจความคิดวัฒนธรรมไทยและมิตรภาพคือการเรียนภาษาไทยนะครับ